Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil ahad al-fardis samad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil mi'ad. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala, la tai'asu min rauhillah, innama yai'asu min rauhillah minal qaumil kafirin. Wa qala, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ahlul Yaman yahujjun wa lam yazdadu. Wa nazalat ayatun min ayatil Qur'an. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Ibu-ibu, bapak-bapak saq tiang hormati, mamiq-mamiq, adik-adik tiang. Alhamdulillah, leq malem mangkin niki, pelungguh senamian masih tekicanin sehat wal afiat, masih tekicanin sempat, tekicanin nikmat Islam, nikmat iman, sehingga pelungguh senamian masih berkesempatan untuk mengikuti kegiatan atau ritual atau ibadah mahdoh, yaitu salat maghrib secara berjamaah. Kemudian kita rangkaikan dengan mudzakarah. Jari, selapuq kegiatan, selapuq aktivitas, selapuq napi saq tiang pelungguh senamian niki gaweq dalam keseharian, sesungguhnya wah tatur lapuqn, sampun tatur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, sendeqman lampaq, ya, sendeqman lampaq baruq leq bale, tepasan siq inaq tuan. Ahmad bareh muni masjid, sampeang kadu base Sasak, jadi kadu base Indonesia, wanen. Ya. Malik ngeraos kance batur, dateng kance batur, tepasan. Naq tuan, saq nusi ni wah ngoneq ni Mataram. Base Sasak saq taoq nu, base Sasak Jerowaru. Hah? Jadi wajar kelecang-lecang kadang-kadang. Saq alusang sang iniq telaguq. Mun saq menino ndeq telancar. Kadu base Senteluk, ya agak sogolang kedengahang. Nah, base Senteluk tebandingang kance saq timuq-timuqang, Lombok Tengah, Lombok Timur. Malik base Sele saling semperak entan tetu ngeraos. Laguq insyaallah, deh, saq penting adalah tersampaikan atau inti substansi, nah, ndeq tao ndeq anu kadang-kadang base ilmiah sekediq. Bau siq jauq uleq napi saq tesampeang leq malem mangkin niki. Jari, napi saq tiang pelungguh Gawe oleq tiang pelungguh niki lampaq leq bale sampe tiang pelungguh sampe leq masjid niki, kemudian selesai solat berjamaah magrib, kemudian selesai solat rawatib, kemudian dilanjutkan dengan muzakarah niki, sesungguhnya selapuq niki wah teatur siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Teatur. Setiap ceramah, setiap pidato, setiap khutbah sering tesampeang bahwa napi saq tiang pelungguh gawe leq dunie niki akan berbuah pahale kance dose. Ya. Lamun tiang sempat nulis, saq aran pahale kance dose niki ibarat mata uang. Mata uang no kepeng, ya. Lamun ite kepeng, kepeng sebenarnya ndeq araq hargen. Tekaken ndeq maiq. Lamun teteteh, kadang berembe jage angan kan. Mbe tuber malik. Padahal keloran ndeq maiq. Mata uang. Mata uang. Nilai tukar yang sah. Alat saq tekadu betukahang, kadu barter. Saq sah. Saq tesahang siq negare. Lamun laeq sendeqman araq kepeng, saing tukahang sie misal kance gule misal, saing tukah entan. Sendeqman araq kepeng, ite kadu barter. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak saq wah SD sang wah tajah, atau SMP, SMA, tajah sendeqman kadu kepeng laeq barter aran, saling betukahang. Napi saq bau tetukahang, saq berharge-berharge niki. Nah, mangkin kepeng kadun alat tukar yang sah, yang sudah disahkan oleh negara. Jadi kepeng niki, kadang araq saq bute hurup, ndeq tao kepeng, maraq naq tuan, leq bale beketuan doang, mun araq keluaran baru no, kepeng baru beketuan, pengajian pire aran Ahmad. Nah, ternyata sing kenal oleh warne kadang-kadang, oleh foton, lamun keleleq ruen senyum bagus, ah, ye mehelang biase. Ah, beaq 100. Kan ye Soekarno bagus entan senyum. Nah, ye mehelang biase nih. Nah, alat tukar. Jadi, pahale, dose masih alat tukar. Alat tukar. Napi saq gawe leq dunie lamun bagus, tetukahang siq pahale. Lamun lenge, kodeq beleq saq lenge niki, tetukahang siq dose. Lemaq ie jaq tejauq to. Jok akhirat. Tinggal te jaq pileq, mbe jaq telaiq kadun, saq jauq niki, saq kadun teleq, saq mauq leq dunie niki. Lamun begaang mauq tepahale, jauq tepahale, oh, to tekadu, baun tekadu, bukaq lawang surge. Lamun dose saq penoqang, kepeng dose niki. Alat tukah saq sah niki. Tejauq, lamun tekadu bukaq lawang surge, ndeq bau. Nggih, ndeq bau. Sedangkan perjalanan tu araq sekeq. Sekeq jalur, ndeq bau tulak. Misal lamun leq bypass no, leq bypass leq Lauq Jempong. Ndeq kanggo tulak, harus los. Mele tetu wah dateng tengaq-tengaq, misal jalur Banyumulek, lamun tejek kanan, lamun jek kiri nu to Kediri. Mele tetulak jok Jempong. Los tejul, los, muter leq terowongan saq lain. Ndeq bau tulak. Nah, lamun lemaq leq akhirat niki, araq sekeq jalur. Sekeq jalur, sekeq jalur. Apakah laun taun jaq besimpang, surge kance nerake? Mbe jauq tekunci, mbe jauq te alat tukah atau kepeng saq paling lueq? Lamun saq lueqang kepeng pahale, tao tebukaq surge. Lamun lueqang kepeng saq dose, maka saq bau tebukaq lawang nerake. Nah, niki alat tukah, alat tukah. Tapi ulama memperbolehkan kita niatan beribadah niki karena dosa atau karena pahala. Takut dose, mengharapkan pahala. Harepan pun sama pahala, takut tekane dose, tekanggoang. Untuk orang-orang awam itu boleh, kanggo. Lamun tingkatan-tingkatan dengan supi, dengan supi niki tinggi ilmu agama. Sang ndeq tejongkok. Wah ndeq naraq niatang kance pahale, niatang kance dose, niatang kance sorge, niatang kance nerake. Niatan semua hanya karena Allah, lillahi ta'ala. Ndeq naraq, oh, niat empuk saq mauq pahale. Ah, jaq peromboq pahale. Ah, jaq Masjid Daye, aku kerapat bale, nu langan bekeliut, posaq begaang pahale. Kan pahale doang sebut. Lamun dengan supi, ahli tasawuf, ndeq kanggo sareng pahale. Apalagi ngeraos tentang dose. Niatan lapuqn. Lillahi ta'ala, lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kehidupan leq dunie niki araq sekeq tujuan. Sekeq tujuan. Tentang saq kenaq, tentang kebenaran, kebenaran mutlak. Ie saq sebut tekene Tuhan. Ie saq sebut te Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekeq tujuan. Maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun tiang sampeang baruq, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kita milik Allah, kita datang dari Allah. Lapuq niki datang toleq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaq tetulak malik tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite datang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaq tetulak malik tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite teturunang mesaq-mesaq, nggih, turunang mesaq-mesaq untuk bermasyarakat. Nah, ndeq tekanggo idup nuq mesaq-mesaq. Ite cukup, ite tesugulang oleh rahim orang tua atau dilahirkan di dunia ini secara sendiri, nggih, ndeq berpakaian untuk bermasyarakat. Ndeq kanggo berpikir egois, ndeq kanggo berpikir meleq mesaq doang paling menang. Atau ndeq tetao berpikir tetangge misal, masyarakat saq lain misal. Ndeq kanggo. Nah, telahirang temesaq-mesaq untuk bermasyarakat, tulak mesaq-mesaq. Napi maksud tulak mesaq-mesaq? Untuk dipertanggungjawabkan secara sendiri. Mesaq tegaweq secara masyarakat no, pertanggungjawaban mesaq. Ndeq naraq alesang, "Oh, aku jaq tanggung lemaq tie." Tanggung jawab mesaq di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng mesaq-mesaq untuk bermasyarakat. Tulak mesaq-mesaq. Tulak mesaq-mesaq. Ndeq naraq. Aku, napi aran, leq nerake ni berharap tipaq saq lain. Mesaq jaq tanggung jawaban. Nah, mesaq tanggung jawaban. Nah, kehidupan saq kenal, kehidupan saq wikan siq tiang pelungguh senamian. Araq due. Wikan base alus, taoq, nah, saq taoq. Due kehidupan saq biase siq tetaoq. Kehidupan dunia panaq atau kehidupan pertame, kehidupan mangkin, leq mbe taoq pelungguh senamian araq mangkin. Nah, kehidupan saq nane lah. Saq kedue, kehidupan akhirat. Masing-masing ie bedoe wewenang, ie bedoe tugas, ie bedoe fungsi, ie bedoe bagian. Kehidupan pertame, leq kehidupan saq nane ni, deh, jamaah. Ite begaweang, gaweq napi jaq saq kemeleq tiang pelungguh senamian, jaq tedait hasil, jaq tedait konsekuensi, jaq tedait napi ganjaran. Leq dunie, leq dunie doang. Ni ndeqman leq akhirat. Leq dunie. Leq dunie niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah berikan aktivitas-aktivitas, pekerjaan-pekerjaan, pegawean-pegawean, serta ganjaran. Laguq kadang-kadang ndeq tao sadar. Coba nane. Pelungguh senamian, pirengan. Lampaq. Lampaq. Kedampes naen. Telang. Sekeq ranggot naen. Misal kan. Atau kedampes jempol. Jempol naen. Ni ganjaran, ganjaran saq ndeq tuah sadar bahwa sebelum kita merasakan ganjaran, saq ndeqman terimaq ganjaran kedampas baruq niki, araq kelengean wah tegawe. Oh, jangan-jangan leq kejeke telampaq oleq bale ni, sang telupaq leq side Allah Subhanahu wa Taala. Atau melakukan keburukan-keburukan. Dakaqan kodeq keburukan niki pasti naraq ganjaran. Pasti naraq ganjaran. Entah kedampas pun bagian ganjaran saq oleq telepas ya Allah Subhanahu wa Taala leq dunie niki. Atau misal telang dompet, misal telang dompet. Pasti araq kesalahan saq wah tegawe sendeqman niki. Apakah ite lepas sembarangan? Kesalahan niki, kesalahan. Atau kadang-kadang, ah, lepas wah lawan boyaqan. Abai. Remeh, siq remehang. Aro bareh boyaqan. Ternyata telang. Bahwa meremehkan sesuatu itu bagian dari keburukan. Ite remeh-remehang. Ye kodeq laguq no ndeqn tedeman siq side Allah Subhanahu wa Taala. Dakaqan kodeq. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dakaqan kodeq sebiji zarah, jaq tebales. Leq dunie, dunie doang wah telepas ganjaran. Napi jaq keburukan saq tegawe, kodeq maupun beleq. Telepas, ndeqman raos dose. Dose tetep tebedose. Dakaqan kodeq. Deh, jemaah. Dakaqan kodeq. Kelengean. Teraosang batur. Uleq-uleq. Kadang-kadang lapuq pendait. Nggih. Lapuq pendait. Karena wah tegawe kelengean. Nah, di dunia, dunia panaq. Leq dunie taoq saq idup nane ni deh jemaah. Wah telepasang pegaweang kance ganjaran. Nah, leq kehidupan saq kedue, lemaq leq akhirat niki, ndeq naraq raos tentang pegawean. Lapuq jaq ngeraos tentang ganjaran doang. Neh. Wah ndeq naraq. Mun tuah tame nerake, nerake wah taoq. Ndeq tao ngendeng side Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, tulakang kemaliq jaq dunie. Jaq rajin-rajin sembahyang, jaq rajin-rajin besedekah, jaq rajin-rajin zakat, rajin-rajin infak. Jaq kadu harte bende keni jaq kadu lalo berhaji. Ndeq niniq. Pegawean leq akhirat wah ndeq naraq. Sekeq saq siq entoloq siq Allah Subhanahu wa Taala hanya ganjaran. Upaq napi saq wah tegawe leq dunie. Nah, lamun leq dunie, wah telepasang pegawean, lepasang ganjaran, lepasang upaq. Nah. Wah telepasang upaq. Nah, niki kehidupan. Nggih. Wah teatur. Nah, napi maksud niki? Allah Subhanahu wa Taala menginginkan manusia seluruhnya, ya, menjadi orang-orang yang baik. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu wa Taala menginginkan semua yang mudah. Allah bekemeleq tipaq tiang pelungguh senamian saq molah-molah, saq bagus. Wa la yuridu bikumul usra. Tidak menginginkan saq sulit-sulit, ndeq meleq tipaq pelungguh senamian niki saq lenge-lenge. Saq molah-molah. Gawe saq molah. Lamun jeneng lenge ruen pegawean niki, lepas. Ya, lepas. Lamun bagus ruen, silaq gawe, pasti berpahala, pasti naraq ganjaran. Rajin tiaq begaweang, mauq tuh gaji. Ya. Niki ganjaran, ganjaran masih. Ganjaran. Saq sampun teatur siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah. Nah, yang terpenting adalah keikhlasan, ya. Keikhlasan. Kita masuk ke keikhlasan. Keikhlasan menjalankan aktivitas-aktivitas di dunia niki, bahwa ndeq naraq karena tekanan-tekanan atau ndeq naraq gara-gara tiang pelungguh niki merasa diperbudak atau bahasa niki teberatang ate angen untuk gawe saq bagus-bagus, lampaq tejok masjid. Ikhlas. Ndeq naraq karena tekanan-tekanan. Ah, sang ni jage wajib nih oleh Allah Subhanahu wa Taala. Weh, lamun ndeq gawe, dosa. Nah, lamun secara sufi, ndak boleh, ndeq kanggo. Kita tingkatan orang awam, saq baru niki masih tersebut terpuji. Kita niat melaksanakan ibadah niki karena pahala atau khawatir, takut karena dosa, masih dihitung terpuji siq para ulama. Ulama. Nah, jadi karena kehidupan niki selapuq wah teatur, bukan berarti mengajarkan untuk selalu cepat mengambil sikap tawakal. Nggih. Ndeq langsung kemudian tawakal. Baruq tiang sebutang, napi saq tegawe leq dunia niki wah teatur lapuq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kalian dan apa yang kalian kerjakan. Apa saq gawe te, ite wah teciptaan, dan apa jaq tegawe niki wah teciptaan. Sampun teciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Tapi bukan berarti maksudnya tawakal langsung tanpa ikhtiar. Ikhtiar niki berusaha. Ikhtiar dari kalimat ikhtara, yakhtaru ikhtiaron. Memilih. Memilih niki berarti ite bedoe kebebasan. Side tiang pelungguh niki bedoe kebebasan untuk pilih. Mbe jaq pilih? Saq bagus atau saq lenge? Saq bagus atau saq lenge? Jari wah jelas. Qad tabayyanar rusydu minal ghayy. Sudah jelas yang baik, sudah jelas juga yang buruk. Saq lenge ya wah jelas ruen. Saq bagus ya wah jelas. Tinggal tepilih. Ya araq. Wah tekicanin tipaq side tiang pelungguh senamian alat untuk membedakan yang baik dan buruk. Bedoe penenteng untuk tao bedeang, mbe saq bagus, mbe saq lenge. Bedoe tekentok untuk dedengah. Ah, ni ya lenge, ah, ni bagus. Bedoe tidong untuk ngambu. Ah, ni ya lenge, ni saq bagus. Bedoe otak, bedoe ate. Ni lapuq anggota badan niki tekicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Taala untuk bisa membedakan yang baik dan buruk. Ime nae awak, selapuq awak, nggih, selapuq awak tefasilitasi, tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala, ampoq saq tao bedeang, mbe saq lenge, mbe saq bagus. Mbe saq lenge, mbe saq bagus. Jadi, sebelum pada permulaan disyariatkan haji, kana ahlul Yaman yahujjun walam yazdadu. Jadi, penduduk-penduduk Yaman niki pertama kali syariatang haji, ndeq jauq bekal. Ndeq jauq bekal. Di saat itu pula, menurut satu riwayat, di situ keluar, turun ayat tentang "Watazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbekallah. Jari ndeq jauq bekal, ye lalo haji dengan Yaman niki, jok tipaq Mekah ke Madinah, ndeq jauq bekal. Pade ceriten maraq sopoq dengan mame dateng tipaq masjid. Leq masjid niki araq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baruq tulun sembahyang, dateng. Jauq onte, laguq ndeq tali onten. Ampoq tekene siq Deside Nabi. Oi, dengan mame, oi pemuda. Tali juru onte ne. Ndaq lepas mentien tan. Ndaq langsung tawakal. Ndaq langsung tawakal. Ikhtiar julu, baru tawakal. Berusaha julu. Tali julu. Ndaq selapuq langsung serahang tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lamun dengan saq berpikir maq niki, niki pernah ada aliran yang disebut dengan aliran Jabariyah. Aliran Jabariyah niki. Aliran Jabariyah niki sempat berkembang pada leq permulaan dinasti Umayyah. Waktu Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan. Yang dipelopori, yang diinisiasi oleh namanya Jaham bin Safwan. Jaham bin Safwan. Atau terkenal aliran Jabariyah niki selain Jabariyah aran aliran Jahmiyah. Aliran Jahmiyah. Aliran Jahmiyah. Ye kembangan ilmu gurun, ilmu batun. Gurun niki aran Ja'ad bin Dirham. Ja'ad bin Dirham. Nah, aliran Jabariyah niki ye ibaratang manusie maraq boneka. Maraq boneka saq tekedek-kedek siq tetatoq, ya. Tetatoq, bahase sentelok. Saq tekedek siq kanak-kanak niki. Matogok ngonin laeq. Ya, berembe jaq tegawe ime naen. Maraq nu sinte ibaratang siq aliran Jabariyah niki. Ibaratang manusie. Untuk memberikan perlawanan, ya, Jabariyah niki muncul aliran Qadariyah aran. Aliran Qadariyah niki aliran saq berpendapat bahwa selapuq potensi, selapuq kemampuan, daya, ya, tenage, ye wah araq leq manusie. Jadi ndeq perlu Allah. Manusie ni wah bedoe, jaq mangan nginem wah taoq entan, jaq kelep wah araq pesawat. Jaq ngonong araq kapal selam. Manusie nu ye taoq lapuq. Siq ime naen saq bedoe niki. Menurut Qadariyah. Qadariyah niki tokohnya adalah Ma'bad Al-Juhani. Atau yang lain itu Ghailan Ad-Dimasyqi. Niki tokoh sahabat yang mengembangkan aliran Qadariyah. Ya bebeda. Saq Jabariyah maraq boneka, maq tetatoq. Saq Qadariyah ndeq maq tetatoq, lapuq ni ite taoq. Jaq tekembe-kembe nu ite taoq. Hah? Nah, kadang-kadang ya araq sisi-sisi negatif. Sisi-sisi negatif. Muncul Ahlus Sunnah wal Jamaah, ngambil jalan tengah-tengah, aswaja. Oh, araq istilah kaidah al-kasbu, daya. Menurut aswaja Ahlus Sunnah wal Jamaah, wah tebeng tipaq manusie niki daya. Selain saq wah teatur siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, sehingga tebagi. Berarti wilayah manusie niki adalah urusan ikhtiar, urusan berusaha. Masalah saq nentuang adalah Allah Subhanahu wa Taala. Ye saq biase sebut tekene takdir. Ye saq biase sebut mungkin base nasib tebade. Nah, kadang sebut nasib niki, ya. Lamun menurut tiang ye pade nasib kance takdir niki. Baru-baru sebut nasib tejari dengan miskin, nasib ke napi aran, amaq ke jari kusir. Nasib, takdir. Nah, napi takdir niki? Takdir niki setelah kita berusaha, wah bis daya upaya, tenage, wah ndeq tetaoq jaq tentang kembe-kembe, baru tetulakang jaq takdir. Ndaq semendak-mendak langsung tawakal. Ndaq semendak-mendak langsung tawakal. Jaq serahang lah jaq Allah Subhanahu wa Taala. Laguq ndeq naraq usahen. Araq saq kene, araq telu ni. Yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Araq saq sebut jodoh, araq saq sebut rezeki, araq saq sebut apa endah? Mate. Tetep usahe, butuh usahe. Nah, ni sebut jodoh. Coba sai saq paling inges ndeq sentelok ngerep di dalem bale, sang ndeq jodoh. Ndeq sugul-sugul. Eh? Usahe masih. Nggih. Rezeki betul sudah ditentukan. Tetu noh tetentuang. Lamun ndeq boyaq, sai lalo dait. Hah? Oh, tekicanin. Rezekin tuh leq Tanjung Bias, misal. Lamun ndeq boyaq yaq Tanjung Bias, berembe yaq tan dait. Urusan ikhtiar, urusan manusie. Urusan usahe, urusan manusie. Nggih. Urusan sai saq nentuang, baruq urusan Allah Subhanahu wa Taala. Ie pe urusan saq nentuang. Masalah apakah jaq sampe atau ndeq tipaq napi saq tiang pelungguh usaheang, itu urusan Allah Subhanahu wa Taala. Yang dihargai oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah usaha. Usaha. Usaha yang baik. Usaha saq bagus. Berusaha juluq. Lalo bedagang juluq. Lalo ngawis juluq. Lalo ngarat juluq. Pasti jaq titong jari pahale. Eh? Jadi urusan takdir niki baruq urusan Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq tao sebut, oh ni takdir, oh ni nasib. Lamun ndeqman gaweq atau lamun ndeqman terjadi. Gaweq juluq. Gaweq juluq. Nggih. Walaupun semua, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Sesungguhnya segala sesuatu Kami ciptakan berdasarkan kadarnya, berdasarkan takdirnya. Wah araq tetakdirang siq Allah Subhanahu wa Taala. Laguq nu urusan Allah Subhanahu wa Taala, ndeq araq dengan taoq takdir. Urusan mate pun ndeq araq jaq taoq. Mbe taoq jaq mate? Saq mate nu adalah takdir. Masalah berembe entan. Apakah jaq bagus care mate, apakah jaq lenge, ndeq araq dengan taoq. Urusan tiang pelungguh senamian adalah berusahe ampoq saq mate dalam keadaan bagus. Eh? Misal ibarat di masjid niki, nggih. Maaf-maaf, maraq saq wau gempa. Gempa. Harus berusaha pelai put saq selamet. Lamun nu leq emperan nu tao misal teteriang ta. Kok temate leq tu. Batas ikhtiar nu dateng ta. Maka takdir nu wah leq tu temate. Nggih. Ikhtiar wajib. Berusaha wajib. Nggih. Saq ndeq demen siq Allah Subhanahu wa Taala adalah dengan saq males. Nah, kadang-kadang, ah, tawakal wah, serahang tipaq Allah Subhanahu wa Taala. Padahal ie males. Nggih. Penoq kadang-kadang saq bela-bela diriq, nggih, sebut betawakal, padahal kadang-kadang ie males. Ndeq cukup. Ndeq cukup. Wah ndeq naraq masa-masa keajaiban. Lamun bahasa Zakir Naik, nggih. Zakir Naik niki sopoq pendakwah, nggih, saq paling bani, nggih, ceramah leq julun dengan non muslim, sampai penoq dengan tamu muslim. Niki sebut bahwa masa lampau, masa saq laeq gati, masa-masa nabi, sahabat, masa keajaiban, penoq keajaiban. Araq mukjizat, nggih. Araq maunah, maunah niki sopoq kenikmatan saq tekicanin tipaq dengan-dengan soleh, dengan-dengan beriman. Araq aran keramat, keramat niki sopoq keajaiban saq tebeng tipaq wali-wali Allah. Laguq mangkin, wah, ie lain kehidupan niki. Ndeq tao, di dalem bale jaq tebedoe doang. Namun ndeq lalo boyaq sugul. Eh, mun ndeq lalo boyaq sugul. Nah, niki. Atau leq ayat saq lain untuk memperkuat. Untuk memperkuat, araq sopoq ayat, Napi base niki? Allah tidak akan merubah suatu kaum. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ndeq tao, ndeq mele, ndeq bekemeleq, ndeq kayun jaq rubah nasib suatu kaum. Lamun ndeq mele kaum niki, lamun ndeq bekemeleq mulai oreq diriq mesaq kaum niki. Inaq-inaq, bapaq-bapaq, adik-adik. Lamun te ndeq mulai oleq diriq te mesaq, ndeq mele masih Allah subhanahu wa taala. Ndeq bekemeleqang jaq rubah. Niki ayat saq baruq niki tiang sampeang. Atau lamun tiba-tiba serahang diri kadang-kadang, itu contoh putus asa. Allah subhanahu wa taala bermanik, "La tai'asu min rauhillah." Dendeq jelap putus asa, dendeq jelap lepas serahang tipaq Allah subhanahu wa taala. "Innama yai'asu min rauhillah minal qaumil kafirin." Dengan saq jelas putus asa no, dengan saq ndeq percaye leq Allah subhanahu wa taala. Dengan kafir unin sebut. Dengan kafir unin sebut. Siq Allah subhanahu wa taala. Lamun jelap serahang lapun. Padahal ite ni masih sehat. Ime naen masih sehat. Taun lampaq, taun pelai, taun begaweang, taun tebak cepang. Neh. Taun te nyitaq batako. Taun lalo sekolah, taun begaweang, daftar pegaweang. Neh. Masih tetao. Nah, Allah tidak suka, ndeq demen tipaq dengan saq maraq baruq niki. Cepat putus asa, semendak-mendak sebut diriq betawakal. Ndeq nie tekene tawakal, ye salaq. Usahe juluq. Usahe juluq. Baruq tedait hasil. Araq pahale, araq dose, pahale dose jauq lemaq jok akhirat. Untuk jauq mesaq-mesaq. Mudahang saq kediang jauq tedose. Pahale saq penoqang. Ampoq saq tao tebukaq, ya, pintu surga. Nah, mungkin ndeq lueq deh saq tiang wah sampeang, saq penting adalah hidup niki lapun wah teatur, kance harus semangat jalani hidup, dendeq jelap putus asa. Dengan saq jelap putus asa, merase diriq ie wah suuzon, ie wah bepikiran lenge tipaq Deside Allah subhanahu wa taala. Ingat, masih araq Allah subhanahu wa taala saq masih atur kehidupan pelungguh senamian. Mungkin maraq niki ya, saq bau tiang sampeang, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.